samo Kak Dika, aku rasa kayak mako. Coba Kak jenguk kakinya yang bengkak. Eh, yang bengkak. Kalau yang bengkak. Oh, itu ya, yang bengkak. Bengkak ini. Kalau dia ni betahun, ayo. Dia kan bengkak dia, bengkak. Empat ikok tu dak apo, Wak, ya? Belum dicek. Nah, tarik. Lengking kau tu lah. Tarik ya. Allahu Akbar. Ayo Tuhanku. Astagfirullah. Aduh. Nah, bunyi yang berarti. Ya Tuhanku, astagfirullahaladzim. Bunyi ya, ngalusin bunyi. Krok, nah, krok. Nah, aduh, patah, patah. Patah. Aduh, patah. Nah. Ya Allah, ya Tuhanku. Wah, istirahat, Wak. Astagfirullahaladzim. Waduh. Ya Allah, aduh, nanggungnya, aduh. Aduh. Aca, aca, Wak. Astagfirullahaladzim. Wak, istirahat dulu, Wak. Aduh, ya Allah, ya Tuhanku. Aman patah. Eh, Allah, ya Tuhanku. Nah, lurus kelingking sudah. Astagfirullahaladzim, Wak, istirahat dulu, Wak. Ya Allah, ya Tuhanku. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, Wak. Agak, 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 agak. Jangan ditarik, jangan ditarik. Ya Allah, ya Tuhanku. Udah. Jangan bergerak dulu. Lurus kelingkingnya sudah. Astagfirullahaladzim. Agak ngempes dia. Iya. Ya Allah, ya Tuhanku. Kibet, kibet, Kak, jangan bergerak dulu. Nah, langsung kempet. Kelingking langsung lurus. Daripada berhari-hari sakit. Eh, kita dak ngerasa. Astagfirullahaladzim, Wak. Langsung lanjutnya, Wak. Iya, tulang, eh. Patah. Tenda acara siapa? Tanggo. Oh, tanggo. Ya, mandi pakai asoy berarti. Jangan kena basah kan. Astagfirullahaladzim, dah ditekan tu. Oh, nah, dak kerasa. Oh, aku kemarin nyiksa Dika cak inilah aku rasa ya. Iya. Dika kemarin memang pegang ya? Astagfirullahaladzim, iya, nanggung dia 8 bulanan dia. Lepas engsel dia. Lepas engsel itu. Enggak, ngapa nyampak motor? Oh, di sekolahan. Ini baru cak ini baru dak pingsan ya. Tuh. Oh, nyesel dia. Kualat juga lah aku rasanya. Anak dewek. Cak ini lagi. Kalau nunggu sore ya, cacam banget dia. Waduh. Oh ya, amit-amit lagi, jangan tuh, jangan. Iyo, men patah ni kan main. Astagfirullahaladzim. Masih cak tukang urut cak ini lah, mungkin dia dak nyadar apa ya. Allah. Wah, sakit wah. Astagfirullahaladzim. Iya. Kagek beli Poltadek be kalau masih menyut. Kami lah dak nyimpen lagi mepinal ini. Biasa kalau nyimpen kami mepinal. Iya, kalau nak itu Poltadek lebih ini. Allah ya Tuhanku. Menyut ini malam kayak menyut. Sulit pula berjalan ni. Nah, dak cak main gap. Bisa dikebet no. Nah, diperban itu ya. Iya, diperban. Astagfirullahaladzim. Stagen, stagen. Oke, stagen lagi. Dak cak masuk sendal. Iya. Pakai asoy. Astagfirullahaladzim. Lah, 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 lah. Pakai asoy, Kak. Ya Allah, ya Tuhanku. Pak, jingokan tadi sana dak pulo perasaan, Pak. Kok ini cak ini sih, Pak, eh? Pak, kok ngenceng kan, Pak? Kenyut, Pak. Emang harus. Emang harus kenceng. Ya, memang gaya. Emang harus kenceng. Menyut emang sudahnyo. Ini dak tahu, dak narik aku ni. Nah, digulung-gulung begitu.